Les petites fourmis et le grand trou de la fourmilière magique. Au bord d'un champ chaud et doré vivaient trois petites fourmis. Gribouille, qui adorait dessiner dans le sable avec ses pattes, Tic-Tic, qui courait plus vite que le vent, et Lina, la plus calme, qui aimait observer les fleurs pendant des heures. Un jour, elles s'approchèrent d'un immense trou dans la terre. Il était si grand qu'on aurait dit qu'un géant avait mis un coup de cuillère dans le sol. Au fond du trou, il y avait une gigantesque fourmilière, brillante comme du miel au soleil. Elle était magnifique. Mais ce n'était pas tout. Tout autour de la fourmilière, il y avait trois énormes tracteurs rouges, brillants avec de grandes roues noires comme la nuit, et une pelleteuse jaune qu'on appelait Pélie la pelleteuse. Oui, elle était là. Elle avait un grand bras qui bouge dans tous les sens, comme si elle dansait. Les petites fourmis n'avaient jamais vu ça. Waouh! Souffla Gribouille. Elles ont des machines géantes, dit Tic-Tac impressionné. Et elles doivent être les fourmis les plus importantes du monde, murmura Lina. Tout en bas, les grandes fourmis rouges de la fourmilière travaillaient. Elles conduisaient les tracteurs, déplaçaient les pierres et utilisaient Pélie pour creuser des galeries. Tout semblait parfait, organisé et puissant. Les petites fourmis regardaient, fascinées, mais aussi, petit à petit, un peu jalouses. Pourquoi elles ont tout ça, elles? Bougonna Gribouille. Moi aussi, je veux un tracteur, dit Tic-Tac. Elles doivent se croire meilleures que nous, ajouta Lina, d'un ton piquant qu'on ne lui connaissait pas. Un silence s'installa. Les trois fourmis se sentaient mal, comme si un petit nuage gris flottait entre elles. Le cœur serré, elles commencèrent à se disputer. Tu dessines dans le sable, Gribouille, mais ça ne sert à rien. Et toi, Tic-Tic, tu cours pour rien, tu vas nulle part. Lina, tu fais rien du tout, tu regardes les fleurs toute la journée, toi. Elles ne s'étaient jamais parlé comme ça. Tout à coup, une voix grave et douce retentit. Vous allez bien là-haut? C'était Mamie Fourmelle, une très vieille fourmi qui vivait dans une petite cabane pas loin du grand trou. Elle portait une feuille de trèfle en guise de chapeau et marchait doucement avec une canne faite d'un bâton de blé. Vous semblez bien sombre pour de si jolies petites fourmis. On est jalouses, dit Lina tristement. Elles ont des tracteurs, des pelleteuses, et nous on n'a rien. Et on s'est même fâchés entre nous, ajouta Gribouille les larmes aux yeux. Mamie Fourmelle sourit et s'assit sur une pierre. Ah, la jalousie. Tu sais, c'est comme un petit caillou qu'on regarde dans sa chaussure. Si on ne l'enlève pas, il fait mal et empêche d'avancer. Les petites fourmis écoutaient curieuses. Vous croyez qu'elles sont heureuses là en bas, avec leur machine? Venez, on va demander. Et hop, Mamie Fourmelle les guida en descendant doucement vers la grande fourmilière. Les grandes fourmis rouges les accueillèrent avec de grands sourires. Bienvenue! Vous venez visiter notre fourmilière? Oui, on croyait que vous étiez les meilleurs que nous, osa dire Tic-Tic. La grande fourmi éclatèrent de rire. Meilleurs? Mais non! Ici on construit des choses parce que notre sol est dur comme de la pierre. Si on n'avait pas ces machines, on ne pourrait rien faire. Et vous, vous avez quoi? Demanda une fourmi rouge. Gribouille montra un dessin dans le sable, un soleil avec leurs trois visages. Moi je dessine, et moi je cours très vite, et j'aide à chercher de la nourriture loin, dit Tic-Tic. Et moi j'observe les plantes pour repérer les endroits sûrs où les insectes gentils, ajouta Lina. Les grandes fourmis ouvrirent grand les yeux. Mais c'est formidable! Vous faites ce que nous, on ne sait pas faire du tout. Mamie Fourmelle les regarda avec tendresse. Vous voyez, mes petits, il n'y a rien à envier. Chacun a un rôle, un talent. La jalousie vient quand on oublie ce qu'on est déjà. Elles essaient de nous faire croire qu'on est moins bien, alors qu'on est juste différent.
Gribouille, Tic-Tic et Lina se regardèrent, un peu honteuses, puis elles éclatèrent de rire. Elles restèrent toute la journée avec les grandes fourmis rouges. Elles dessinèrent des plans, coururent porter des messages, et Lina montra un endroit parfait pour planter un nouveau tunnel, grâce à ses observations. En repartant, elles laissèrent le petit nuage gris derrière elles. Et depuis ce jour, chaque fois qu'une petite jalousie essayait de pointer le bout de son nez, elle la saluait gentiment et lui disait « Merci, jalousie, tu es juste venue me rappeler que je suis déjà très bien comme je suis. » Et la jalousie, tout étonnée, s'en allait toute seule. Fin. J'espère que cette histoire t'a plu, mon petit Louis. Papa, il t'aime très très fort. Et oublie pas, la jalousie, c'est quand on oublie notre propre qualité. Mais quand on regarde bien, on se rend compte que chacun est unique et important, et qu'il n'y a rien à envier à personne, juste à admirer et à aimer chez les autres et chez soi. Qu'est-ce que j'entends ? Alerte, alerte, c'est l'heure du câlin et du gros bisou à sa maman. Alerte, alerte, c'est l'heure du gros câlin et du gros bisou à sa petite maman. Mmh. Moi, je vous aime très très fort, toi et maman. Passez une bonne nuit, faites de beaux rêves, et à demain pour de nouvelles aventures.